dengan Islam itu? أولا أن نوقن يقينا أنه دين الله الحق. Pertama, kita meyakini bahwa agama Islam agama yang hak, yang benar, ليس عندنا شك في ذلك. dan tidak ada keraguan kita kepadanya. الأمر الثاني أن نقبل جميع أحكامه. Dan yang kedua, kita menerima semua hukum-hukum yang berhubungan dengan Islam ini. أن نقبل بذلك قبول قلب. Maka kita menerimanya dengan hati. الأمر الثالث أن نعمل أو أن نسعى في جميع أو نسعى في العمل بجميع أحكامه. Dan yang ketiga, kita melaksanakan dari semua yang berhubungan dengan hukum-hukumnya. كما قال الله سبحانه وتعالى إن الدين عند الله الإسلام. Seperti ucapan Allah bahwa sungguhnya agama itu adalah Islam. Agama yang diridhoi di sisi Allah itu adalah Islam. كما قال عز وجل فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Maka begitupun di dalam ayat Al-Quran, tidaklah jika kalian berhukum, maka berhukumlah kepada Al-Quran dari khilaf kalian. Dan kemudian setelah diberikan hukum dari Al-Quran, maka yusallimu taslima, kalian semuanya berislam dan menerima dari hukum tersebut. ويسلم تسليما أي يقبل به. Makna yusallimu taslima maknanya menerima dari keputusan yang Allah berikan kepadanya. لا يرده بقلبه. Tidak menolaknya di dalam hati kita. وإن عمل به ظاهرا. Meskipun dia melaksanakannya, tapi nifaq di dalam hatinya menafikannya. لهذا قال في أول آية فلا وربك لا يؤمنون، نفى الإيمان. Maka disebutkan fala wa rabbika la yu'minun, dinafikan keimanan. حتى يقبل ويسلم. Sampai dia itu menerima dan berislam, berserah diri. وهكذا كنا الأخذ بجميع أحكامه. Dan begitulah kita di dalam Islam ini mengambil seluruh jami dari hukum-hukumnya. كما ذكرنا في الآية السابقة ادخلوا في السلم كافة. Seperti kami sebutkan tadi di dalam ayat yang sebelumnya, masuklah kalian kepada seluruh Islam yang sempurna. فالرجل والمرأة تقبل أو يقبل جميع ما جاء في هذا الدين. Maka semua laki-laki dan perempuan menerima apa yang ada di dalam agama ini. أما الأمر الثاني وهو القرآن. Maka tafsir yang kedua tadi Al-Quran. فالقرآن هو وحي الله سبحانه وتعالى الذي أنزله على رسوله. Maka dia adalah wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulnya. وكلام الله عز وجل الذي لا يأتيه الباطل. Dan dia adalah ucapan Allah yang tidak ada padanya kebatilan sedikit pun. لا يأتيه الباطل من يمين من يده ومن خلفه. Tidak ada kebatilan dari awal dan akhirnya. وكيف يكون الاعتصام بكتاب الله؟ Lalu bagaimana kita tadi beriktisam, ditafsirkan makna hablullah adalah Al-Quran. Apa maknanya iktisam dengan Al-Quran itu? أولا أن نحكمه في جميع شؤوننا. Bahwa kita menghakimi kehidupan kita dalam seluruh kegiatan kehidupan kita dengan Al-Quran sebagai pedoman hidup kita. ما يتعلق بما يحتاجه كأفراد أو أسر. Maka yang berhubungan dengan urusan person ataupun urusan dari kekeluargaan dan tetangga, أو ما يتعلق بجميع الناس atau المعاملات. yang berhubungan dengan kemasyarakatan, ما تطالب من حقوقك dari perkara-perkara yang berhubungan dengan hak-hak, أو حقوق الأسرة، baik hak-hak kamu ataupun hak-hak keluarga, حقوق الأبناء، ataupun hak anak-anak, أو التعامل مع الناس، atau bekerja sama dengan orang lain, البيع والشراء كمثال. seperti contohnya jual beli dengan orang lain. كل ذلك تحكم فيه القرآن. Maka semuanya harus berpedoman kepada Al-Quran. أن تجعل القرآن إمامك وأمامك. Maka jadikanlah Al-Quran itu imam dan juga depan kamu. إمامك يقودك إلى الخير والصلاح. Maknanya dijadikan imam, maka dia akan mengajak kamu kepada kebaikan. كما قال عز وجل إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Maka seperti ucapan Allah bahwa Al-Quran ini dia memberikan petunjuk bagi orang-orang yang aqwam. الأمر الثاني فيما يتعلق بالاعتصام بالقرآن. Adapun perkara yang kedua yang berhubungan dengan iktisam dengan Al-Quran, أن تقدم حكمه على حكم
maka mendahulukan Al-Quran dari ucapan siapapun. كل أحد كائنا من كان. Siapapun person, siapapun, orang besar, orang kecil, maka Al-Quran lebih didahulukan dari mereka. اجعل القرآن هو الأساس الأول. Maka dijadikan Al-Quran itu sebagai asas yang pertama, pondasi pertama. وكما ذكرنا المقصود بالقرآن هنا أو الكتاب القرآن والسنة. Maka yang diinginkan Al-Quran tadi tafsirnya adalah Al-Quran dari Alkitab dan Al-Quran yang diinginkan juga dari sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi أن wasallam. الله سبحانه وتعالى أخبر كما قلنا أن السنة أو أن النبي عليه السلام يوحى إليه. Karena tadi kami sebutkan Nabi Muhammad itu yang merupakan sunnahnya diwahyukan oleh Allah. إن هو إلا وحي يوحى. In huwa illa wahyun yuha, bahwa Al-Quran itu ucapan Nabi itu wa may yantiqu anil hawa, tidaklah dari ucapan Nabi Muhammad itu kecuali wahyu yang diwahyukan kepadanya. إذن تقدم أحكام القرآن على كل أحد. Maka didahulukan Al-Quran daripada ucapan seluruh manusia وعلى كل رأي. dan atas pendapat perception dari seluruh manusia. كما قال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Maka seperti ucapan Allah, wahai orang-orang yang beriman, janganlah engkau mendahulukan dari ucapan-ucapan manusia dibanding dengan ucapan Allah Jalla wa'ala. الأمر الثالث فيما يتعلق بمعنى التمسك بالقرآن. Maka makna yang ketiga dari berpegang teguh kepada Al-Quran, التمسك بالقرآن والسنة ظاهرا وباطنا. maknanya berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah secara zahir dan batin. أن تعمل بالقرآن والسنة ظاهرا وباطنا. Mengamalkan Al-Quran dan Sunnah secara zahir dan batin. كما سبق معنا في الآيات السابقة. Seperti di ayat yang lalu, يقول سبحانه وتعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Maka seperti ayat yang disebutkan tadi, tidaklah seorang mukmin jika diputuskan oleh Allah dari perkara-perkara agar tidak pantas baginya memilah dan memilih dari ucapan-ucapan yang selain dari Allah. قال أهل التفسير. Berkata ahlu tafsir, في قول الله عز وجل وما كان. Ucapan Allah wa makana, أنه بمعنى يستحيل أن يكون المؤمن maka mustahil bagi seorang mukmin أن يتخير بعض أحكام القرآن agar mengambil dari beberapa ayat-ayat dari Al-Quran ويترك الآخر. dan meninggalkan yang lainnya sesuai hawa nafsunya. فالمؤمن يقبل بجميع ما جاء في القرآن والسنة. Maka seorang mukmin mengambil semua yang datang dari Al-Quran dan Sunnah, tidak dipilih-pilih. أما المعنى الثاني وهو الجماعة. Maka makna salis, makna yang ketiga, berpegang teguh dengan jamaah itu gimana? فإن الجماعة قد جاءت في القرآن والسنة. Maka kalimat jamaah telah datang di Al-Quran dan Sunnah. وجاء في كلام أهل التفسير وشراح الحديث. Dan telah datang di kutub tafsir dan ulama ahli hadis. مرجع كلامهم بجماعة إلى معنيين. Maka kalimat jamaah itu kembali kepada dua makna. وكما قلنا هذه المعاني متقاربة. Dan seperti tadi kami sebutkan, dua maknanya saling mendekati. الأول في معنى الجماعة. Pertama dari makna al-jamaah, هو اتباع ما جاء به النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وما كان عليه الصحابة. yaitu mengikuti Nabi Muhammad SAW dan apa yang ada padanya dari para sahabat. Itu jamaah. هذا المعنى الأول. Makna yang pertama, أن نتمسك بما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. maka kamu berpegang teguh kepada ucapan Nabi Muhammad SAW dan apa yang dilakukan oleh para sahabat. لأن النبي صلى الله عليه وسلم علم أصحابه الهدى. Karena Nabi mengajari para sahabatnya al-hidayah. علمهم القرآن والسنة. Mengajarkan Al-Quran dan Sunnah. وطبقها عمليا. Dan para sahabat mentatbik application di dalam all the time dari kehidupannya sehari-hari. ومما يوضح لك أهمية الأخذ عن الصحابة. Maka dari contoh bagaimana para sahabat itu mengambil semua ilmu dari Nabi, أضرب لكم مثالا. maka kami berikan misal
مع أن الأدلة كثيرة dan dalil-dalil sangat banyak. لكن المثال واضح. Namun kita berikan contoh yang jelas. لو أن أحد المعلمين Jika seandainya seorang dari pengajar-pengajar يعلم طلابه mengajari murid-muridnya وألف لهم كتابا dan menulis dari kitab علمهم هذا الكتاب dan mengajari kitab tersebut وفهمهم معانيه dan memahamkan dari kitab yang ditulis tersebut علمهم قولا وعملا dan mengajari dengan ucapan dan dengan perbuatan, ini begini dan perbuatannya juga, فإذا مات هذا المعلم maka pengajar itu jika meninggal, فأحق الناس بفهم الكتاب هذا هم تلاميذه. maka yang paling berhak dari apa yang ada dari ilmu orang yang mengajari tadi adalah murid-muridnya yang diajari dari kitabnya tadi. أحق الناس بفهمه. Maka dia lebih berhak dari orang-orang yang faham kepada kitabnya. فإذا جاء أناس بعدهم بأزمنة. Maka jika datang zaman next generation setelah dari orang-orang murid-murid ini, جاءوا أناس وادعوا أنهم يفهمون هذا الكتاب أحسن من التلاميذ. dan the next generation ini mengatakan bahwa aku lebih paham kepada makna kitab yang ditulis oleh Syekh tadi yang meninggal, padahal dia jauh di zaman yang telah lampau. فبالعقل نقول أن تلاميذه أفهم الناس بالكتاب. Maka dari segi akal yang sehat kita jelas murid-muridnya Syekh tadi yang mengajari dengan kitab dan aplikasinya itu jelas lebih paham daripada orang yang datang next generation setelah murid-murid tadi, maka ini lebih didahulukan. ولهذا لما بين النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بعض الاختلافات. Maka oleh sebab itu di saat Nabi menjelaskan tentang beberapa khilaf, وسألوه ما الطريق في النجاة. maka ditanyakan bagaimana cara selamat dari khilaf tersebut. قال صلى الله عليه وآله وسلم ما أنا عليه. قال أولا قال الجماعة. Maka ditafsirkan yang pertama adalah kembali kepada jamaah. وفي رواية أخرى قال ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Dan di riwayat yang lain, apa-apa yang ada padaku dari sunnah-sunnahku dan para sahabatku. فعندنا الجماعة. Maka kita mempunyai tadi tafsir jamaah وعندنا ما أنا عليه اليوم وأصحابي. dan kalimat apa-apa yang ada padaku hari ini dan para sahabatku. فصار معنى ما أنا عليه اليوم وأصحابي هي الجماعة. Maka ditafsirkanlah apa-apa yang ada pada Nabi pada saat itu dan para sahabatnya dinamakan dengan al-jamaah karena dua tafsir tadi. وهذا حديث مشهور رواه الترمذي وغيره. Maka hadis ini masyhur diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dan yang lainnya عن سهل بن سعد وغيره. dari Sahal bin Sa'ad dan yang lainnya. هذا المعنى الأول من معاني جماعة. Maka ini makna yang pertama dari makna al-jamaah. التمسك بما كان عليه النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه. Berpegang teguh kepada apa yang ada pada Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya. ولهذا فالله رضي عن الصحابة لصحة اعتقادهم ومنهجهم. Maka oleh sebab itu Allah ridho kepada para sahabat dikarenakan akidah mereka. كما نكرر دائما لم يرضى الله سبحانه وتعالى لا على أجسامهم وألوانهم. Maka seperti juga di pelajaran yang lalu tadi malam dan seterusnya, bahwa Allah ridho kepada sahabat semuanya, bukan dikarenakan dari badan-badan mereka dan kulit-kulit mereka, warna kulit mereka, وإنما رضي لصحة اعتقادهم ومنهجهم. tapi dikarenakan Allah ridho kepada keselamatan akidah mereka dan manhaj mereka. أما المعنى الثاني من معاني الجماعة Adapun makna yang kedua dari makna al-jamaah هو الطاعة لولي الأمر وعدم الخروج عليه. adalah taat kepada pemerintah dan larangan untuk keluar dari ketaatan pemerintah tersebut. ولهذا قال عز وجل ولا تفرقوا. Maka oleh sebab itu dilarang oleh Allah wala tafarraqu, janganlah kalian berpecah belah. فالمسلم يطيع ولي أمره في طاعة الله. Maka seorang muslim mentaati pemimpin negerinya seperti dia mentaati kepada Allah. ولا يخرج عليه. Tidak boleh keluar dari ketaatan kepadanya. ولا يحدث مشاكل تقلل من قوته. Maka tidak boleh dia membuat
provocation yang menyebabkan orang-orang itu mengurangi rasa ataupun menjadi benci kepada pemimpin tersebut. فالجماعة في كلام أهل العلم من أهل التفسير والحديث Maka kalimat jamaah dari ucapan ahlu tafsir dan ahlul hadis تعني كذلك المعنى الثاني هذا. sama seperti makna yang kedua ini. ولهذا قال صلى الله عليه وآله وسلم Maka berkata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ثلاث لا يغل عليهن قلب مسلم. maka 3 perkara yang tidak akan menyebabkan pengingkaran kepada hati seorang muslim. قال إخلاص العمل لله Melaksanakan amal dengan penuh keikhlasan hanya kepada Allah ومناصحة ولي الأمر dan menasehati pemimpin negeri kita ولزوم جماعتهم. dan berpegang teguh kepada jamaah. وهذا المعنى هو الذي يكون بمعنى الجماعة. Maka ini yang maknanya tadi jamaah. وهكذا قال صلى الله عليه وآله وسلم في حديث حذيفة. Dan begitupun berkata Nabi di hadis Hudzaifah لما ذكر النبي له صلى الله عليه وسلم الفتن di saat Nabi menjelaskan tentang fitnah, وسأله حذيفة عن المخرج. maka Hudzaifah menanyakan tentang bagaimana